Бүгіннерге мағалуыз бастың спортсменнерге аранау бәлелері тұттардылар. Манны үйірілі әқбігігі мәйгігі 6-12 спортсмені честеділер. Спорт арас көріңнерін бірісті бетелілері районның республика чейін үрдіктік тұтан өрің екі көңі әсіл жарғы жолғалар. Ирина Гольдерова материалы қар. Бүгін аммаға ұлыз бастын спортсменнергар амма кен тұттуыда ден анал бәлейлері тұттардылар. Бұй өріләқ түгеніне түбәхіндерін спорт сайдыдығыр қылады келдер біт бары көліуіне спортсменнері честәділер. Саха Республикатын спортын мастера, мастердігігер Республика ойын төгілләқ чемпионы Анатолий Байшов бұйыл Европаға, оны Киргизия коробқа ұтылдығыт анды дүтаға чемпионатқа әргөйдіғ күйін сетістем. Тумиктеви кејдена тој, анде ду чемпионе, она мајстер спорт меѓународна класа, болам баран тохтур ден, а што е било ден. Ден на бугин кенил тустуга Азија чемпиона Олимпијада нуларен каттилага Аял Лазаров да дутувар мани елчит болла. Кине спортна нулуен турен жркта на раголорка букурдук багасна атнетте. Итегал бар болохтах, кејха сил сорок бар болохтах, очона олого силлах болар. Она улахан сайлы тұрырық Канады, көмінстібіқ Канады, қолыры қырық олар олимпийский чемпион қаянды болауын ден. Ол атын жоннар әс қаян оның болуай ден, ен дилерін кредикатын істіпекке болауын ден, төбетігер тұтан, онына бұ оңырырым, бұл әлерім олынны мейін ағалыға ден, онына түгі де тоқтанды ұрықыппаққа төхеді ұрыққан көсеуден ең баран ең нады. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениеде, Амма.